Inoe kukipék 200, 200, 200, 200. Ka meurumpok keu na sidroe bak ujong phon treuk, ka na péng 3 juta sapo. Reuncana ureuëng nyan keuneuk sie kurban. Kemudian, cara jih mangat nyang peurtama sekali lé jih beuna tapeumilék kurban nyan, beumupo-mupo. Teukeudi ngon péng nyan laju lé panitia biak bloe laju peukheun saboh tujoh boh leumo, tujoh nyoe contoh. Biak bloe tu tujoh tu. Saboh leumo. Saboh leumo tujoh tu. Ha? Biak bloe tu saboh leumo tu tujoh, maksud saboh leumo tu. Dah. Alian, meunyoe geubloe saboh leumo tujoh teuk, na geuwakilah man tujoh, nyoe paih tujoh sah. Karena na geuwakilah meunoe, geuwakilah bilée. Geuwakilah geuyue bloe leumo ureuëng nyan. Nyang hanjeuet meunyoe na dua boh leumo. Karena hana meuri ureuëng nyoe na leumo nyoe bacut, na leumo jih bacut. Meunyoe saboh leumo tujoh geuyue bloe, nyan maséng-maséng padum leumo nyan? Sipeutujoh sapo, kan? Maka sah. Tapi meunyoe na tujoh boh leumo, nyan nyang sah. Pakon? Karena sidroe ureuëng bak leumo nyoe na ata goyang bacut, bak leumo jih na ata goyang bacut, bak leumo jih na ata goyang bacut. Berarti saboh-saboh leumo hana sipeutujoh nyan. Geusie mandum man tujoh boh hana sah. Na beda? Beda, beda, beda. Ha, tapi meunyoe saboh leumo hana payah meuri lé. Meunyoe saboh leumo hana payah meuri lé, sabab saboh leumo nyan, oh, jih tujoh, tujoh droe ka jeulaih. Tapi meunyoe neubloe dua boh leumo, nyan payah peumuri tujoh-tujoh droe ureuëng. Nah. Ha, nyan payah peumuri. Payah meuri nyoe nyang nan nyoe, nyoe leumo tujoh nyoe. Nyoe nyang nan nyoe, nyoe leumo tujoh nyoe. Nyang nan nyoe, nyoe leumo tujoh nyoe. Bék sidroe ureuëng bak tujoh boh leumo na piôh tujoh sapo. Paleng kureueng barô sah kurban bak saboh leumo beuna sipeutujoh. Ka sah. Jadi, ya, hukum nya tu biar saboh leumo langsung. Pihak yang ingin berkurban berarti harus Kan? Harus dilapai, Pak. Baru yang dia dah peugah-peugah. Na dua boh panitia, harôh hati-hati panitia. Panitia, meunyoe geubloe ju leumo ngon péng droe geuh, nyan eunteuk keu ureuëng nyang sien geubloe. Geubloe. Nyoe lôn peubloe keudroe lôn leumo nyoe deungon hareuga 15 juta sidroe tujoh. Enggak. Meunyoe lé panitia péng judo-judo nyan geujak bloe leumo lakée idin lé. Sabab nyan wakilah ureuëng nyoe. Bék geujak bloe ju hana urusan teupeu jih. Han sah bloe leumo, han sah bloe leumo, han sah kurban.